nido mama mama nido mama nido mama nido maga magari ga gamagari sa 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 sagari sa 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 ni sagari sa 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 ni sagari sa ni sagari sa ni sagari ni sa ni dhamma mani ni sat sa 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 ni sagari ga gamani ni dhamma ga gamam mama mama gari ga gamani ni sat sa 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 sagari sat sa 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 ni dhamma ni ni sa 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 ni pamma ni ni sa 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 ni ni sa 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 ri sa ni pamma gari sa ri sa ni pamma gari gama ni ni sa ri sa pamma gari gama ni ni sa ri sa ni pamma gari sa ri gama ri sa ni pamma gari sa ni pamma gari ni pamma gari sa ni pamma gari ri sa ni pamma gama ni ni Rama